makna do tajom narim ditahi do gogona. Nunga tapak kami di son. Kami namar hamarangi. Binopar ni opung namin di Bataraja. Amang nama lo nami. Di nama muka ulau kami satu nama ngunjungi. Hodo pangalulan nami. Pasahatot tu amatta di bata. Amang nama lo nami. Marmulay na alu-alu tu amang. Tu amatta di bata. Anggia ditanggion amatta di bata. Aka pangidoan. Doa katangiang. Asa amatta di bata. Napasahatot nakapasu-pasu. Tuhami pinopar ni dainangot tarlumo bima. Tuhami namar hamarangi. Baidamang alu-aluhon. Mau lihat mak, nggak dia alu-alu kobe. Alu-alu mamang, tuak karaja, dohot tu situan natorop. Ai dia salah makatai, salah mengalak kami di ulau non. Anggia ma amatta di bata, nama ngapul-apul, pasah tamang. Nunga maulati mamang nama lo nami upatuluha lima amang alu-alu ma tu sahalan yopung nami doho tu boros pati ni tanoon di nama rulau kami di tano ni kongkoman ni hutaon alu-alu damang asasya tami mangulahun-ulahun non alu-alu damang. Jeburu nami lama bita godak dohami alana nang manati hita na budari tu nama lotta bolo pita hami godak tor pasahat tamu asa semangat na tasuru ima parmusita dakalan di belgana wama asa lasrohani parmusita bolo lasrohani parmusita bagak maka ulau nona teka tol barluba mu kaburu nami unang marpili buru dah jolo upita jo hela anggo terpaburu juhudu hamu sonang upitar be amang nama lo nami gabe mang gabe ido akka nama tua marmula do gabe marmula do horas asa marmula gabe di hami akka pinoparni dai nangotar lubo bima di bonasuhut nak kami nawara-warangi baik damang mula nai ya pasah. Nunga di baik kobi amang godang mulai dapat toma amang nama lo nami godang soba ya samar soba hami tu amat tadi bata mar soba hami tu akaraja ni huta dohot raja ni hula nami badamang godang soba toluhan na di tempat
bay damang be gondang sobe madi dia di sana tuhatta dia kasopan namin na mga ulaw non hami na maramarang kita dulu mo mabona suhut amang nama lo nabi Gabi mang gabi. asa binuin na tanulia binamay tubig kapaso hami mo na suhut ng namaramarang gidwa kaburo namin law mga liat bay damang asa dapo paso-paso hami bay gondang liat Gabi mang gabi. sasya mo tuluan ida tuluan asa huduti ami ate hela do boru na ami ate iboto na ami ate asa ho bersisiu ka johami na maramarang anong dotik kiliaron nami tuhamo hela na ami ate do akan boru na ami ate so ngani mahita na maramarang ate asa tatalo gondak siu asa bersisiu ka johita na maramarang dia anong akan sa lilingon na humurang hita na maramarang asa marsisalpuan asa romak ka na ulit itulan na asa lam martabak-tabak kapaso-paso dihita lam marsada rohata tarlumobi ma diopungta debata raja amang namalo nami asa marsiukat johami dohot hami na maramarang gido bona suhut bay damang godang siuki
Mas berat tati ka bersihu kak bihita hita na maramarangi tarluwo bima tubo na suhu tate. Asa tapasa tubo ruta saya liba taujuk kopernon dia ka acarat tate. Asa saya liba calo si tiu hita asa hatani jol tapasa batu beruta dia harus kasir kono di beruta. Ai si. So ni ba dia makka beru. Do hela nami. Acara ko pasata mi tuhamu. Akahula-hula nami sanhami akaboru. Mangido pasu-pasu sian hamuna hula-hula nami asa pasu-pasu hamu hami akapar boru muna. Jadi tu hamuna permusik nami. Gabi nang gabi. Ala nang ro hula-hula nang mamasu-masu nami. Hami maddapoton. Maddapoton. Nang ro hami madapoton hula-hula nami. Baik kamu ma nahopar tu si.
boru nami nang naboru nami iboto nami. Raja ni perluas nami manang boru nami. Asa pasat tamu jo perjolo upi sugut asa pasat tami aliang tu boru nami. Pasat tamu jo campar suhut. Upa suhut. Olo. Nomma upe suhut. Nabudari di Tonggoraja sadado hita pinopar di oppu somahua. Omma unang arwan non pinopar di somahua iboto bedo isei. Kan amar si boto kita isi pinopar di oppu somahua te. Olo omma di hita sadado hita. Anope nung sayan nung ulaw non tabagi pe. Nagi? Olo. Roha nami Maria iya nang tondi nami. Roha mo marsoba huhut mardongak kebek. Ditangi yang do Panginoon namin tomat di bata. Ang kia ma di pasu-pasu suata. Gabi na ni ulamuna. Sinur pinahan. Sehat nang ngajol mam. Nang diak kabere nami. Na pinubus ni tondi nami. Na mga luluy karejo. Tuhatta patongotok karejo na dinggan. Asa adong gabi nguluna. Na dibaga sa sikolan. Di suato Tuhan ma. Habisukon habis tarak kamalon. Di pasa tuhatta ma. Asa boy di huton. Aka bersajaran nandelian ni guru. Bolo na mangula be di hauma. Gabi man di hula. Sinur mapinahan sehat nak kacol mam. Marang na songon dia be. Dia kalas ni rohanami. Songon nama kalason sila lemunay. Tuhatta ma nama nabay pasu-pasuna. Roma hami akar hula-hulam. Lau manabi-nabi hamu. Las di soma pasaton nami. Oma aliyang tuhamu dosuramu dah. Daw. Sapung dito jolo. Wah. Desong ni mamang namalo. Asabor tami manabi-nabi. Boru nami hela nami. Nangak ka na boru nami. Baik damang godang sabi-sabi.
si pulbe kaulota atatatalo hasahatan do situ itu. Amang na malo namin. Gabi mang. Dito ba do ang guay na tiyo? Di baligi do ang ko panatapang. Baik damang si tiyo tiyoy las pado butuh hasahatan. Ataraon saham matuhita panukut doho perseut hami na maramarangi asa bay damang bodang panomon nai bay damang kita bersomba Nunga radehami marnatapak dison haha anggi muna sian paparan yo putta de bataraja boru bere ibebere tung songo dia benno diharunami diharadiunami las marohan ibadan las marohan to dimuna matutu adorang so huwa tahu kami dope so nalaw si pasaton nami tuhamu anggi duli nami ba disodo hami nuaing akan namar-hamaranggi persaut do panukun ala itu pinagabi saya ada utusan si rombongan ni akahaha dulim do anggo dulim nang saya ada do senyor hanami songoni ma josi do nami tuhamu anggi duli nami mau lihat Rumuna mangihot kamu patoropok kamu di rombongan di lauta di Sikion ima parlaw ni inang bao opu Arjuna alane rodo hami salhut na kabayek borumuna bere ibebere molo petong songonon raja ni hula-hula nami parro nami tukulan gugo nami dubu terwek kami dangan musi beno nami raja ni hula-hula aletang yang muna matu hami akaborumuna satu kudian ni arion bunan lam sadaro hanami mangulaho na kaula do mabay si beno nami latu beno nami tu hamu raja ni hula nami tarlumomi ma ditikyon lain nami opo Arjuna saya tanyang nami matutuhan asa lam sehat na lain nami opo Arjuna soalnya kaparaman nami salut na doka kanggi nami jadi ditikyon melalui soalnya petra baik kami sian hami akabur bere pangurpion nami di ulauta di basta las marohamu na dia hamu akabur matutu desongoni Karon yak kenawar hamarang dion
hita na marhamanggi. Arsat do hita sida adalah sniroa do hita pinopar ni opungta di Bataraja. Takas di ulau sadarion. Takas do hita sada. Hubereng. Boru be torok do nakita na marhamanggi. Anggi ma di tujulan ni arion. Labdi pasada. Tuhata hita na marhamanggi. Doho akka boruta. Di haroromuna. Hahadoli. Anggi doli. Doho akan boru nami lasroha di pasahat tamu songon na manupahi ulaw sadarion lasroha ni bona suhut majaloi alai hita na maramarangi dohot akka boru nami una kolan na pasahat songot na mangurupi bona suhut hita alai parsidoho mahita di nama jalo raja ni hula-hula dohot raja ni paradatan asa si sada jalo hita di akka pasu-pasu na pinasahan ni akka hula-hula ta suang songonima raja dongat tubuh ala nion inat tahun ala dang disodo suanota buanota do tubuh na dipasugit asa rapita manaruhot tubuh na pasugit hari Minggu pagi jam 4. Ala si sada si tahun do si sada lasni roha. Baima pagi doan ni bona suhut. Rakma hita di son lau majalo. Haroroni akka rajani hula-hulata. Dina pinasaha buna. Songon nama nupahi uloton. Anggi ma tuhata nama masu-masu. Akka gabe na taula sinur pinahan sehat nak kita di pasu-pasu tuhata. Songon hatani nama tuama dohonon nami. Asa dek di salem matong na di garis ni parlawo. Oras mahita namar hamarangki na pasahaton. Tugad tudenggan na dipakai hasuhuton nataleani. Sino boti masa po na suhut. Lauroma mo na suhut. Amang perubas nami baru. Buat kamu namar ngingi baru bona todi di soma panukut doh persaut baru namar ngingi baru pipi tu baru nisi mamora buat kamu tongi asa upa tapasat doh tu bere baik kamu akajabar na boru bere bolo boru ngadon nak kaningan panahui ima diamu boru di sana dengan asa upa satami songon jabar ni haduli nami nang hahanggi nami boru bere baik damang nau partusi olon sama
tu boru nami. Las padu mamang si tiutoy do hasahatan. Bye bye. Si tio do hasatan. Bye namang. Kalau nami. Halo, halo. Doh doi mana doh? Bola nama pakara. Asarohamu raja nami. Tusok kita dibuan soparu hitan noda. Rajai hula nami pakara. Songo bola hanamak di ina nami on. Pai namang. Godang tamu. Yeah.
kami di poguni alamanon. Ima hami hula-hula muna marga bakara. Saduhutna nang doho burubere. Lasongoni nang pinoparno puta serajoloan nang burubere. Babeno nate alasongoni ma situasina. Amma sadalas nirowa dihita alani torok nami. Oh, lo raja nami. Songoni penwang di bahasa tikion marsiatura mahita barisata sabagak. Babenon, inulas nirowa ta alani torok pita. Daun sari matua. Jadi ope akamang boru. Oh, lo Di raja bahasa nami. tikion nung ngatung di bagasan las niroha jala di bagasan tangia kami dinaro mandapotok kamu marpoguni alaman. Matutu raja nami. Ope akamang boru. Ala di sona ka boru ni rajai panyaran nami akan tulangmu. Di wana sida do akka harbue asa anggiat marhitehon harbue pir. Pir maboki bahul-bahul pasalongan. Pir mato dini amun saluhuna kamang boru nami. Luju-luju mah. Matutu raja ni hula-hula. Asang giat marludu-ludu diamu akka panggabia parhorasan. Pasamotan nang akka parsaulia tujuh. Matutu raja nami. Ope amang baru paluas majotiki satu ke diami tu akka panyaran nami. Asa di pasar nasi da perbuepir. Do akai mena marludu mangaradi mamu akka raja ni amang Mau baru. lihat raja nami. Yang gua berani itu pergi lemu munon. Pesan raja ima. Boru Wah, nami mau sabar. kaboru. Ay sabar siap-siap. Khusus namun nong acara muna pas satu silo muna. Asa bina atau mangatur hon. Ope amang namalo nami pade nami. Asa di pasar akka panyaran nami jo. Akka harbuepir. Gabi, Mena gabi. marludu. Asang gia sa suri akka pasu-pasu do akka pangido atu mata di bata. Bae mamang pade nami godang nau bartusi asa di pasa tami akka harbu pir do emena marludu. Dapat temang pade nami. Tanot lo tanot. Itulah tanot dong. Nakatol hato dulu. Tang yang nami akan mengburu. Saya dioloyo puta de batana mertua mulai jadi nabolom mai. Saya firma to dimuna luju-luju nang akka pangomong. Matutu raja nami. Mariteone mena marludu. Saya marludu-ludu mari hamuna tujulan nyarion akka panggabia parhurasa. Matutu. Langsung ni nang akka parsaulian. Molotung di pangakamu pe. Mena hubua kami gawe tu si panganon. Mo mahamu akka Eh, matutu raja Jalan nang hula-hula. nurkis sipas-sipas. Satung tuti urnaka pangadobo muna tu hami akka hula-hula muna tujulan nyarion. Molotung di boni kamu pe. Saya marlopi gada may maratus. Matutu raja ni hula-hula. Salam taba. Gogo muna nang lasti roa muna. Pas hapo kami tujulan nyarion. So Eh, lima matutu. orang nabi daka amang baru. Mau lihat. Uduti raja ima. Jadi song lima tuamu naka anggi nami. Kami sebagai pariban dari kakak ini, adik-adiknya, kakak-kakaknya datang untuk memberikan sebagai ganti kasih sayang kami kepada dia. Jadi
kami di sini dari pariban-paribannya sangat berduka. Sangat berduka. Tapi walaupun seperti itu, kami tetap bersyukur kepada Tuhan. Kita dipertemukan di sini bersama melalui kepergian kakak kami yang kami kasihi ini. Merasa sangat bersyukur bertemu dengan hula-hula, saudara-saudara, dan anak-anak kami semuanya. Jadi di sini walaupun kami datang seperti ini, supaya harap dimaklumi. Dan kami datang dengan hati yang tulus, hati yang sungguh-sungguh, sangat berduka cita. Jadi semoga dapat diterima dengan baik dan anak-anakku semua dengan abangku Akang Simamora supaya tabah menjalaninya dan semoga di hari kemudian lebih baik dari hari ini. Terima kasih kami ucapkan, tapi kami mohon godang yang sangat baik untuk perpisahan kepada kakak kami yang tersayang. Godang nomor pribadi baik. Nomor pribadi. Dapat tuh memang pada nami.
de hami. Nang nabudari mangyuto pagkateota molo hami dang pola ota pamuna manang sungod dia lasti ruhanami. Olo para raja ni lupo kamuna ula-ula. kapargelengon nami. Olo. Raja ni Dison roro hami aka raja ni ula-ulam. Huwa kami dison ulos herbang. Olo. Por favor magurang na raja ni ula-ula. Tinoto persiapan. Molo ulos herbang na laos pasato nami tuhamu. Gurang na 25 lebar. 25. Olo raja nami. Asa boto hamuna aka mangburu mga turhon. Olo. Alay do rohan nami sa konon. Olo. Parjolo majo tu akan na pinupus nami sude. Do bere iba bere mo na. Olo. Oh tujolo. Ter sa bakara. Roham mga natututan no irion. Niyan sa sitong na ho do hami nang ditonan niya kaupo nami. Alala nung nga mga ratu hami tutan no irion. Si pata ngaulo arok kamyon na hurang malo mga tusi aka ada bataki. Alay nang pesongan ni. Marpangaju do ako puto si jolo-jolo tubuh. Asa di bagas sa tikyon. Pasatulo serba kami. Asa anggia mangerbang ka pasu-pasu ni tangyang nami. Dia kana pinubus nami on. Bayan majori kami amak pade nami. Godang. Alang dairi, alang toba. Itu si horai. Bayan majori si. Sesong naman tap. kari paupui tulusa. Baru hamuna mahula lamang guarya te. Alay naking ngau pabua 25 masude. Atur masih mang buru. Sokonima. Alarodo haang kini neon amang buru munaon. Tusoma. Dua-dua mati hanggi. Tolu, ima tercong ma. Bye bye. Oh lo asat Parari na tolu. Parari tolu. Di do puta si jolo tubu. Pinukan niya puta na parjolo. Payuti huton niya kana parpudi. Alayle do pung namin na jului. Tu saluhut na aka na ginongkoman na. Ope magpade nami sa mangile jo hami do pa punta di batana martuwe mula jari na bolon. Bae majuri hami goda pangelek-elek nai. Bae mamang dede si baru lepian ni mabedamang. Bae baru lepian.
ibu tona. makan. Udu ti amang baru. Masuk. Kami pasu-pasu, pasaha ulos herbang. Asa mangerbang pasu-pasu ni tangyang nami. Dapat tamang pada nami. Uruti amang baru, uruti. Dua. So ini madihita. Jadi songoni maka mengurukan manang nabu HP asa hupasa jo ulus aka sibain na pistar jala sibain na bisuk dapat to mamang pada nami. Ala rokina din na. Pusi-pusi ni ala kota ga dingolo ni na boro. Bukan dope. Ay mamang pada nami goda pusi-pusi.
nami di baik kamu. Pargelengan muna di baik kamu hula-hulay. Kami pibetong. Ala ni sagak nami lah siro nami marapok kamu ke Raja Nulula nami do ke pariban nami. Oh, pariban nami hape nak kamu lah tu kami dope. So nani do ni nabat tu raja nami. Burung do jadi balia. Jengga-jengga do jadi pinasa. Dan sudah uhumnya kageleng mon. Romar sobat wamu. Nang pisibenon nami na susadia. Langsung romar ke raja nami ate. So ngono dia. Akaya nakoku doa kaparaku satu atur maju rapak kita sudah do hita kana marhamaragi tau duro naka dia nakot tahun lau manoba rajai bakara amang nama lo nami asa morra tami lau marsoba tu rajai bakara baik damang godang sobai dah nama pada nami dapaton osak to para dia aku osak
tu pariban, pariban. Pariban. Ya, dok tulang nami. Sudah marajai hula-hula nami. Ala nang tarobek kami. Pisau-pisau tuhamu. Mana na songo dia pibel gani roha nami kerajaan nami. Songo parpisau tihamu. Las baramu kayak kerajaan nami. Songo ni mana tulang. Mana na songo dia be. Papeni beremo. Songo parpisau nala si jalom. Si jalommu na tulang. Dohot, dausihol. Oma. Panganan ni edami. Na sailaun. Mana na songo dia pion ala odo panganan na nedu pasat tami na tulang las maroham jala tangi ako na kaberemon tung songo nope na butar pasat tami pasat mabere jalang siu jalang oh itu makata rupi jadi birik pun ada enggan mon kampungan juna majaro piso-piso tahu jano pungan juna Iban, Aman Lijing, boleh hati natulak gua sudah hitam sudah baca sip sip natulak tay asa terroak kapasu-pasui Jadi amang baru. Oh, Raja. Sanggia sa saluna na ringgan nauli. Nau kutangnya ko kami jalo pangido kami to puta de bata. Ope amang pade nami. Binua inna muartio binai tu panuhatan. Baik damang madihami kodang si tio-tio. Alai las dinggam amang pade nami padu muamu tu si tio-tio na.